Halo, kembali lagi ke channel YouTube F20 Wheels. Kali ini F20 Wheels mau ganti velgnya mobil Suzuki R3 nih. Nah, ini Suzuki R3-nya sudah fitting ya. Ini pakai ring 17 yang depannya, yang belakangnya juga pakai ring 17. Ini dia juga dari member RC ya, R3 Club Indonesia yang Cup Captor Depok. Oke, ikuti terus video ini. Nanti kita lihat Suzuki R3 ini jadinya seperti apa. HSR wheel Keunikai ring 17, lebar 7,5, PCD 5x114, offset 40, warna black gold. Velg ini yang nanti kita akan pasang ke Suzuki R3 nya nih. Acelera PHI 205/50 ring 17. Ban ini yang nanti akan kita pasang ke Suzuki R3 nya juga nih. Oke, sekarang kita lihat proses pemasangan velg HSR wheel Keunikai dengan ban 205/50 ring 17 Acelera PHI. Oke, sekarang kita lihat ini dia proses balancingnya. Walaupun velg dan bannya kondisinya baru, tetap mesti kita balancing agar semakin nyaman saat digunakan. Oke, balancingnya udah bagus, sudah siap dipasang ke mobilnya. Oke, ini dia proses pengisian nitrogennya. Untuk tekanannya kita isi 35 PSI. Dan ini masih dalam proses pengisian terus ya. Ini udah isi 33 nih, kurang sedikit. Oke, sekarang kita lihat proses pemasangan velg ke mobil Suzuki R3 nya HSR wheel Keunikai ini serain untuk Suzuki R3, bisa juga untuk Toyota Kijang Innova, Innova Reborn, Toyota Rush, Nissan Juke, Honda HR-V, Honda BR-V, Honda CR-V, Suzuki APV, dan masih banyak lagi mobil-mobil yang ber-PCD 5x114,3. Untuk teman-teman yang mau tukar tambah bisa datang ke toko, nanti kita cek kondisinya lalu kita hargai dengan harga yang pantas. Oke, ini dia tampilannya Suzuki R3 menggunakan HSR wheel Keunikai ring 17 lebar 7,5, PCD 5x114,3 dengan ban 205/50 ring 17 Acelera PHI. Untuk teman-teman yang mau fitting velg atau fitting ban bisa datang ke toko di Jalan Margonda Raya nomor 424 Depok, nama toko F20 Wheels.